300. Ora khawan thik thik. Bwskang ang bai kogo. Tini o school ni no tini sir design. Chwng tini oro khoroknwi. Khoroksa hwnkhe Sub Divisional Tribal Welfare Department ni officer. Tai kaisa hwnkhe IS, Inspector of School, Mandai. Borokni bisingtwi, borokni bukhuktwi. Kaisa hwnkhe administrative side, je chwngno je bujok khwnarimani, chwng jeta agi kuno din omo hairok chwng manya. O kokrok chwng khwnana thangkha, khwnanani hwnkhe Mandaio ma thanai, wngya khe ba jaga kotoro ma thanai. Kintu o kokrok chwng sohosai khwnaya. Ebong tabuk Jirania je SDM office ni under o je school tongmani, oboni bisingo jebabe eto mane tamne bono o current hai chini Arijit babu jebabe samung tango. Hadi hadi oi school school thangwi, para para thangwi, abo kintu kwrwi khe wngya. Nini tamne bono birth certificate kwrwi bo wngya. Nini oro marriage certificate kwrwi bo wngya. Nini oro PRTC kwrwi bo wngya. Nini oro ROR khakya khe bo wngya. Mane chwng je nangmani, doino dino chwng nang tongmani, obono bo tini chaitugwi khlai tongo. Omo hai program rogo chini teibo guardian rok phai nango. Teibo kaham khe khwnana nango. Aboni pore nwng tabuk ei je kaisa ST certificate Jirania thangwi nana thangkha khai. Oro hoite Jirania jora thangnani thang phai 100-150 taka rang thango. Tao rang sara se nini yapha phai sokoi. Abo nini borok yak bade kebo omo hai khe kebo twnwi phai ta tong. Tabuk education side o chini Meser babu saka je agini lekha pora bai, agio je school thangma bai, tabuk ni onek phelaijak. Tabuk joto school, tabuk omo tabuk private school. Omo class 1 ni simi jokhon chwng omo chalu khaina thangkhai, UDISE nangnai. Oi je PAN number, abo kwrwi hwnkhe nwng kun jaga se borti maya. Khoroksa borok ano sabaikha, "Sir, tamsa ani chwrai Nobodoyo porikha rimani, class 6 o borti no pass wng thangkha." Kintu jokhon certificate twlangwi jokhon Nobodoy school o thangwi aroni principal no yapharkha, loge loge no bono back khai rokha, nono chwng borti narwgwi maya. Onek school tongo, mane ani oro kunu nangya, sorkarni kunu nangya. Ang kaham khe phwrwngwi tongo, i kaham no bini abo. Bumani bohokni phaio. Jotono chwng buma bai bumung pharjak. Jotono chwng buma bai kok phwrwngjak. Jotono chwng o hayung sakani bumani khurio achugwi o hayungni joto swrwngmani chwng chengo. Bono chengmani porebo hayung sakao education wngya khe ba rwng swrwng mo hwnwi kaisa jotoni se kotor samung tongo. Bangla bai hwnkhe sikha, chwng Kokborok bai hwnkhe swrwngmani, Ingreji bai hwnkhe education. Mo department no kaisa department, sara pithibini jekunu rastro, Bharatni Bharat sorkar, Tripurani Tripura sorkar, mo sikha doptoro oro kunu 2 bosorni bising, 5 bosorni bising, 10 bosorni bisingo lab manai obo asawi pithibini kunu sorkar bo sikha doptor no porichalona khaiya. Tini oro chini chwrairok oro nursery o pori tongnai, borok porimani sai borokno kaham khe ma nainai wngkha buma buphasong. Boni karwi chini DCM khub kok kaham sakha. Tabuk bo haino chwng Tiprasarok 10 kani, 15 kani hai dokhol khai tonglaio. Liyonga bo dokhol khai tonglaio. Je yak phunuk ain twi ari ari 15 kani, 20 kani rubber bagan, kintu o rubber bagan ni kagoj khoroksa khoroknwi ni bade keboni record kwrwi. Chwng jotono biswas khaiwi jaga dokhol khai tonglaio. Tamoni bagwi hinkhe chetona kwrwi. Chetona kwrwini bagwino tabuk rail line phaikha. Tabuk sara Bharat borshoni tabukni kendro sorkar connectivity, communication o mal khai gurutto rijak. Hai, hai, chini oro.